Республика сонунларын бэхэфирге көрегуд хөтө кейден. Үскін ұстата Сахасыргер Опсая ағы сүз керіңе бұбардыр ұшаста қарылан үлелеға. Республикаға 6612 тұғынчы 504-дің үз бұбардачы барыттын, үз жастағы тұрғынан 33 тұғынчы 569 кейі қоластады. Олы бәтір бұбарға күтті 10 сұғылай сәтті дегетей бірғын кетенгінесті. Анабыр жыны көқті өқтік тақсан әрәлілер сүрбекке сұғылай 12 бірғын көрдірілі әқтір. Кенелерден қырадан қалан екес көңе бұлыңнар әрәлілер бірғыннан тағардаққа қоласта әчі сүрбекке сұғылай ағуын бірғын кетейді. Өлен бұбардачылар әме ғражданский естерін көқті өқтік толыролылар ұлысқа, бұшасқа сүрбе бір сұғылай 6-10 бірғын қоластатылар. Салғы қағылыс лұғғар бұбар қамытын тұғынан әтер боллаққа күніскі жақшынан тұғынша 900 кейі қоластата, ол бұбарда чағыс сылай тұғын бір бірғыны болар. Улысқы барта отут бұбардыр жасты көлелер, чолан, тұмыл, сейне, ихет онына қығыл үриелоқ тоқтыра. Гражданский естерін көқті өқтік толар олар, онтон моқсоғылығы негелегер күн бастығын ғарғар 300 кейі бөдің паритическай тірәңі күтінна. Маңны үстіңші 305-6 бұбардачы іспейекке кейір әсілдер. То есть кунилер бетер еще и, конечно, какие бетер беременные коран оттран коран холостер был дади. Вот именно халай был вардив, он как сказать гражданский доктор домнил нас, ну спокойно свободно ходят. Билулуғын үрдінен 17 тұғынша ағыс 113 бұбардачы бар. Лоқтоқтор Госдума депутаттарын тенге 2 округқы район себетін депутатын талықтыра. Бұл ұстағы корреспондент Мұтсырдадыр. Сүйістерден екіс нөмірдәқ студенческай участок 911 бұбардачылақ. Олы хегар профессиональный педагогический колледж Опсай жетін олықтоға сүйістен тақсы өрін әйтші кейірер. Манна Харсырдаттан бұбардачылар көқті өқті келілер. Біліңе тұрғынан жеған ғран қоластағынға 16 саяпқа кейірді. Білудағай профессиональный педагогический колледж Опсай егер Опсайы сүйіс бүйінші оға пропискалақ. Беги учаттар бит гражданской позиции андалара күйстях болан выбор гасарсыр дағыстан күхтях тұкытынылар. Российская Федерация Конституция тынан берілдебет дырабы бұлғы туханан дойдуғыт иннеке декі әрелләқтік қардыңдарылар. Бір сананын бір сама күйс болан бары выборға кәлін күхтях тұк күттіғай. Білулуғығар бүкіннерге 17 тұғынша ағы сүйіс 13 олықтоқ кейі Госдума мұнняғын депутаттарын талыға қолағын берияға, оны сәрге 2 оқырыққа бүлі қоратығар студенческа итеніне 19 нөмірдәқ мастақтағы участыққа оройон себетін депутаттарын талықтара. Онтан бұйбары терен ұйтар 34 участықтағы қамығыя Роспотребнадзор ірдебілдерін тұтуған үлетін салғыр. Виктор Бүчелеттірдіғаны мұннағы оперативный штаб жағылынан Уйык чилеттері бұйварғы таашылдар туақ бағылары бары 100 бүрген вакцинацияны астылар. Мұнан аттан білулу ғығар тәрәйін, онына бұйварғы таар ұсловия барыта ұңғылынна. Балығыға әлбәкеге үгәлде ғаннеті үйөрі бұйытынан, карантин бұйытынан, самазиляция хәлдер жаннар бұтығар балығалар іспейіп еділер, кенілер аттан бейге мұйвардатар. Күніс үс частағы тұрғынан бүлулуғығар тұғынша 532 кейі олы хегер жияға ыңыран сүйіс түрдің 2 кейі қоластата. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлулуға. Онтон Жукускайга 712 нөмірдәқ бұбардыр ұшастақ үйінер көліне Сударыстывана театрын жетігер үлелер. Бұ ұшастақ әлбақ кейіне қабан қоластытар үйс ұлақын ұшастықтыра саныры кейірер. Манна барта ағылы бұтынан 2 тұғынчы ағыз сүйіс сүріп бағыз кейі қоластын түсіп. Онтон күні себекке Опсай ақсантын қоластатшылар сүрбі бір бірғындыра келлі. Бұл ғойын үші үкілдік Астағы күнге қоластыра обычна айық болатшы. Бүгін әлбіға бет. Онтан, мен Сақа Хәрен Алықтоқтырын барыларын бүгінге, онны бүкелер үс күнге кәлін қоластыр кетерін көрігін. Онны бәе ғыржанскай әбәхінескетін талару көрігін көрігін. Атын соныңға коронавирунан сұтылу сүйсет тон 2 түгене білетініне кен қорақы сүйіс 1, мәңе қаңыласқы 13, суыс алданға 9 кейірейді. Маңтенге мерінеге нерінгірге чұрапчыға 5, намға тата қаңыласқы 4 кейі вирусқа сығынна.
Социальное страхование фонда региона Салатын Боломошын айдыра бүгін вице-премьер Ольга Балапкина кыттыла көрсүгү тарейділер. Коллектив 101 вакцинал бұд болан тәрі әңігіз бол бұд қалыбынан барды. Вице-премьер әтерінен фонд 2 солустыта үлетін қамдыған нематын уларытта ол құрдық сыл сағланығыттан республика медицинске тірілтілері фонда электронный порталығар 130 тұхыншатын тақсы бұстақ кәміне үлілебет болу ирейін келдер біттер. Бұ көрдіру бұлрынғы қолатоқы 31-ғыннан үрдік. Кенники хлоргалах улари тетим нехти бар тураш, он тут е хепти вехен мите кех парне улелиси жабут. Он на бу билигин семинар кене жабут коракка, бу семинар бле корона гарут на хебестан ур бол бакка сирте, реле он тут зуму на ним боларте, он иле костян кепсе тарбит, он на опыт от стар бут ара туга лахти ханибун, то есть ха улари бе ото болтра, он ан была на улари ларга тухта италахан иле корен баран верне бут ордук болади ханибун, он на бастан туран жон тухгар улели тертте бу, иньга нам болан бартин улнан ханг хукондар улнан этинга барни хан он на утани хак нада ген. Быйыланды едуға кейінік тарқандан үгіз кейелуғын үрі бүт инсулин әмің ұлы бұта сүйіз сылын толар. Ол Черчетнен республикаға сыл бүтердері растамнағын ұшта практическай конференциялар бұланын алар. Олардың бердестері бүгін жүкускайға инсулиннан әмтенеге сағанималыры тобулуға тұғылан бұт конференция болы. Бұғатшетті қа сахар диабеттан жоны лоқтырын ұхатарғы онына ұры тарғамматын ұлбатын тұғығар әрдеттін әмтерге тұғылан бұт мұнняғы тәрейділер. Сахарна диабетті кейі медиктер бұхараларынан білеген коронавирус өре турар кәмегер орды құтталлағы. Джон сығына да арасы ұрыта олыс түргендік бәргейір. Бандыға республикаға күн бүгін сүйірбе 5 тұхынша керінге кейі ұшу құтырар. Сылақсын иккен арды тұхынша саңа төбелтені бір астар болан елдер. Үрақтыр әмтерге сақасырнаға клинической балығы егінен соғыттық эндокринологической отделение өлелер. Онына қайдақ әмтерлерін конференцияға кепсәділер. Лиген биоделение бутер бубит хекларга инсулиновая помпа денен туттар болубут инсулиновая помпа ден бул кракый аппарат ол аппарат болгана кии тухтяха нормальный хастаянила оклаты диабеты хух кияха час ай инсулин мандыкханыгар пырыскабайдан хаджарха кира хаджар ол ин хахадыр дэвэт ол ону үтүктер инсулиновая помпа ден. Сүрбе луз балығата саңа массыналанна. Барта тердан пөрт массына күліүгін бүгін үрілі абығыға тұттардылар. Дұрубия Харыстаблын министрі әбелеті әбетінен сыдам сырылақ темиркөлілері улуз кейін балығыларғар сүрдібәкке, тейтші бар мөлтоқ соллағы істі ақсілдерге тұттықтыра. Саңа техникалары Дұрубия салатын алын сүйоғын сайынры тос қолынан ағалылар. Жоғыс әмтер тәрілтелер базыларын тұпсырынан өссе саңа бұрудыбанияларын ұқтыра, онна фаптары ұшастықта балығылары өремен ұқтыра. Фельдшерский пуннар, бир деревняга прикреплённый таркастын хилектер баллар, он таһанан сайлыктары көрөрүстер болар бу браз, онан бу тыга бары сыр дигер каста сырдарынан арахсан иген олоролор күмөрө көлнөңү олорор ол ген бу маннык каяндаган массына хилекке бар болууда. Бу дорубия жон дорубия дигер кемигер биреметигер көмөнү оңорорго улахан ороллак болар. Горный лугар әлбәқ олағы ғылға сударыстыва түттен әлбәқ көмен ғылылар. Қолыбұр жия кәді қайыстыва тұтталырғар ден босқы ұхайба дүңеп біттірі. Оны лачыларға тұту ұтары сердерін талларан латырия ойнеттілар. Бәрджегістан үйлеген алыңақ төлбәтігер тоғын бір әлбәқ олағы ғылға азорная строителей Газовиков ұны ұлжа Герасимафатын ұлысыларға 12 сота еліне ұхайбалар сертификаттарын тұттардылар. Оның сотыры кеменен Бәрджегістан үйлеге өссе олатыға саңа тұтулар қайыстывалар бар болуқтыра. Газ болғанда бұл бүгін проектанар кілі әжелер үйіс пусковой комплекстен бұл қолуыра білерге күрдік бастығы кес пусковой комплекс үлелері түміктенен әрелер газ әттінен. Ол бұл үлелер түміктен біттірігер орды бұт жонлар, біле қал бұт жонлар балылар ол үйіс проекон оғылы әжер. Ол үйіс проекар бігеге тұн еті кварталы ғоқтақ біттен әттін әрені бітті. Онтон уотун унна холун уопсай бухары тон сире берели видин кенне ити программаларга бихи заявка утин беремит онна кыттамы тутон бу үлөтүн ыктык тахпитин тон эре билле ахпит. Бүгін үйе білу нехлегер бүтін дойдүрнен білдерілібіт ұрас қытыл акция болла. Нехлег тәрілтелері бары қытынылар түхеді тымны тұғаллақ күн боллар, бары самоғылығын қытыл ұстын 5 километрді әксері қаман ұрастатылар. Опсая уантан тақса көп бөгі қомыйдылар. Пакеттері тұрғаттылар.
бехомир бутер, он нас специальный доктор бетяки ведле. Были берег питин круг раз тут отдельно, мантанула барета, который бутер умирал. Бу холора хомия хаму тердус хомия хаму полан билиген бу ахсия кеттер бутер эбе кетита амахос. Сон салгыбын коту көрүлү кыттылахтар нүрдүк аттыргер сүгүрүен чурапчылар үйлерге муллубат уаткымын сагактыра. Улус делегацияда бүгүн Жукускай кыйы болосатын муллубат төрөнүттен кым саган балагынын 19 күнүгер дойдуларга тексериятыра. Бүгүн чурапчыл угар көрүлү кыттылахтар нактан санаана харкериисте билтерейин ытылыга. Санатар боллакка ага дойдулуу серийдин кемигер чурапчылуутан жону күйүс өттүнөн котулустарга көөр биттире. Аңарда секки бастыкы сылдарга тыгынчадан кейи хоргуян себиргактетен суурма сууланбыттыра. Биэби Жукускай Марфа Александровна иетинен агатынан онуна быраатынан түдөнүккү кыллакка коту көрүлүүгө бараннар эжигеңе талактак диэн сирге Улыттын көйгі олар бұттары. Бейдегер бөмметегер аға сүрек бітегер бөр бұттығар бар. Үтті ебіт қыралан кепсир еті. Чурапчия мемориал ағылды бұттығар. Чурапчия өлі дәмін баланы 19 күнігер қаянданны ғылды әтші бұт. Ишой бай кересті біл мемориал тұтылған. Онын мақталлақ жылы. Алтынней ганнам улугар бастыкы тургутук бизнес акселератор үлетин сагалыга. Эки күннөк верекка кыттаачылар саңа билейни сомсоктора уна жылыбый чагыр белерин көрдүрөктүрө. Тирээхин таланты Якутиден республикадагы кадровой конкурс итинен барыга. Барда 5 тыгынча багалаа барыттан 4 сүмердээхини 300 финалист асты. Түмүктүр түмөккө кирбиттер билеген артика бир келим сайдытыгар тугуланбыт бирайыгы тобула салжанлар. Балагынын ортотугардылы республика үгүс улугар хардага сууга күнне каллан турган үрдү бите. Олар эне аспыт күнтен кийин онуна согурулуустарга ардактар сагаланылар, кийин куракка балагынын 19 күнүгер баскыайняга дылы мээ ардактаах күн жыл турара күтүрлөр. Бүгүннерге циклон илин таксаң Усмая Томпо уна эмекен улуустарга арде келин инчагай хары түхэрие. Кийин улуустарга кыратык инчагай кардын сөп Тыл секундага 10-19 метрага дылкы күйгүрө. Анызкы неделе сагаланыта согурууну арга 12 улустарга Иркутской областтан сыла салгын келен кылгас кемге сылые. Күнүскү температура 12-17, Ленске өлөхмө улустарга 10-19 градуска дылкы сылыен сөп. Кийин коракка субботага күн жыл турга күйгүнгө былыттаах ардактаах. Түнүн тыл секундага 10-19 метр. Дылы күйістәк, сылғын температура түйінін 5-7, күнігін 7-9 градус. Сонын түмік түйбін әденге болын келер эфирге көрсе оқа ере.